Tini kwrak salo Korbuk YTF ni adongrok World Indigenous Day haiya khe ba hani bwsarokni salno rwgwi tini Korbuk amchaini kwrwng kwrwng thai rogono sitra mwnam tongmani rokno khibilaimani. Abo hai khlaino tini mampli kasai phaikha Korbuk sakham nokni. Korbuk sakham nogo thangwino mwnam swnam sitra tongmani rokno pal baksa yak baksa khlaino tangsogwi tangwi rilaikha Korbuk YTF ni adongrok. No? Ei, chwng oro specially YTF, bongni warriors rok. Chwng belai kheno oro chini joto chwng thansa khlai, Korbuk constituency joto chwng youth rok. Tei chini senior Tipra Motha, tei TWF borok chwngno chubakha. Tei specially oro youth chwng belai active samung khlaima, ang youth no hambai, center tongkha, hambai jana muchungo. Tei chini Korbuk constituency joto youth tini sakthai chwng o hospital o. Tini hai sara Tripura, sara India o, sara world o, World Indigenous Day. Borokni Indigenous Day o tini chwng omtahai salo tini buchung barani achaimani salo chwng tini o hospital chwng sabai bwjak khaima bagwi khub success bagwi ang puila je samung tangnai rokno ang hambai janogo. Hingke tei chwng bubakno hambai janogo, bo chwngno thansani mario twlangwi chwngno mota khe social work khaiwi dophano bahai khe chwng kaham khaimanai. Chini tei chini sub center bai kwchwng khai thangmanai. Omo tei khe chini somaj seba chwng bwskango teibo khai thangnai. Abo khe chwng puila bubagra se belai khe hambai jano, karon bo chwngno guideline riya hwnkhe, bo chwngno mota khe knowledge riya hwnkhe chwng kuno dino omo tei khai manglak khamu. Abo chwng bubagra se belai khe hambai tei chwngno muchungo bini idea tei bini share, bini twidulmung, bini hai chwng bo hai wngmaya phano chwng bini country kwcham chumui phano chwng samung tangwi chwng tongjago. Chwng bo hai wngmaya bini xerox copy chwng swnam bai chesta khai tongo. Abo chwng hambai jano. Ar tini norok o sakham nogo simi da omo hai khainani chong to, khe phiyaba bo jaga, bo jaga thangna hinwi uansugwi tong? Chwng chini target tongma khe chwng hospital ek number tongmani, hingke dui number chini SDM office tongmani, hingke chwng SDM office bo chwng idaning o tamo hwnai borok chwngno report rwkha je chwng bo kisa besto ba, chwng somoi ri mangla, haiphano chwng bono request khaikha, borok sao chini clean tongo, norok phainai bwskangni 19 August, 19 August je Maharaja Bir Bikram Kishore achaimani salo chwng aro khlai sinai hinwi borok chwngno norok adini sokphai sini thaka, abo chwng borokno chwng tini oro pore chwng tei khlai liya, chwng 19 August o simi SDM office khlainai. Bo bwswk jora romwi tini o Korbuk sakham nogo norok tabuk khailai tongmani samung? Chwng phungni 10ta ni simi chwng chengmani, tabuk pala paya kho, paitwi. Somo to bwswk ghonta na 2 ghonta rok kakha. Hingke tabuk chwng specially hambai bo janoknai chini o hospital ni chini in charge sir Donmoni Tripura, bo chwngno twi rok kisa khani kha, twi rok chwngno khanimani bagwi chwng hospital staff no bo hambai janogo.